Lungdam ei mate, a masa pen in ah Pasian in i gensa mah bangin ama thawhkik ni siangtho ni hun manpha hong zangsak kik le hong muaksak kik thei man a masa pen ah Topa tawh zong lungdam ko sawnsawn hang. Tulaitak i khuahun in ah hong cin lo ci ding hiam? I lockdown-te zong sau toto in biakinnte ah phatna biakpiakna i lui khop loh, i zat khop loh mipi pawlpi mite tawh hong sawt pianpian ta ahih manin ah pawlpi mite a neu pen pan lian pen dongin ah na omna tek uh ah Pasian in hong kem ngiat ta hen ci-in ah hih lai mun panin ah thupha hong paih ka hi hi. Tuni zingsang in ah ama thawhkik ni siangtho ni zingsang ama kammal thu nungtate pulak khawm thei dingin ah Pasian in hun hoih hun pha hong ngahsak kik banah pawlpi kem siapa i zong in ah upa sia siamahte in ah hun hong pia kik ban ahih manin ah zong a masa pen lungdam ko sawnsawn ing. Tuni in ah eite hoihna pulak ding le eite hoihna a gen ding peuhmah loin Pasian hong itna le Pasian hong hehpihna, ama hong kepnate, ama kammal thu nungtate pulak ding ahih manin ah, online panin hong en pawlpi mite zongin ah leitung mun tuamtuam om Zomipihte a masa pen in ah, hih lai mun panin ah a masa pen in ah lungdam hong ko masa ing. Na hun tomno sung online tungtawn in ah nong kikhop manin zong Topa in ama hoihna tampi tak hong musak ding ci-in zong ka lamen a ka upna khat le ka thungetna khat hi. Topa in tuni in ah i gen ding kammalte a za a ngaite adingin zong Topa in thupha hong sak ngiat hen ci-in ah zong a masa pen in ah pulak nuam hi hang. Lai Siangtho, i hunte paito panin ah Lai Siangtho tuni in ah i sim ding, i kikupkhop ding le Pasian kammal i lungngaih ding in ah Johan a lian 4. Johan a lian 4 a neu 23na i sim ding hi. Ahi zongin Pasian a bia taktakte in lungsim takpi le thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a, tu-in zong a hong tung khinta ahi hi. Pa Pasian in tua bangin amah i biak ding a hong deih ahi hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Thudang i pai man ah ki-apna thungetna hong nei masa ning. Itna hehpihna tawh kidim a nungta kong biak Topa, lungdam ung. Na thawhkik ni siangtho ni hun manpha hun nuam nong ngahsak kik a, tu-in Topa nangma kammalte tawh Topa tha la le Topa hanthotna i zong Topa nei ding ka hih man Topa, kei na tapa kicing het lo ka hih manin nangma Kha Siangtho in Topa aw hong ompih inla, ka kam ka mukte, ka khut ka khete nangma deihna bang zang in ci-in Jesu na min suang na khut vanglian suang kong ki-ap Pa Pasian. Amen. I Lai Siangtho simna en suk panin ah Johan a lian 4 a neu 23na i sim suk ciangin, ahi zongin Pasian a bia taktakte in lungsim takpi le thuman tak tawh ci-in ah hong na gen mah bangin, hun siat kawmkal panin ah tu laitakin ah i khuahunte en leng hun siatna tawh koikoi ah leitung bup hun sia in ah, hih hun siatna sung panin Pasian tawh bangci kizop i hiam cih a masa in ah i gen nuam hi. Pasian lamlahna le thuman tak tawh biak hun hong tung ding a, tun zong hong tung ta hi. Pasian thuman tak tawh biak hun hong tung ding a, tun zong tung ta hi ci. Pasian in hih Lai Siangtho Johan sungah a na genna tungtawn i et ciangin Pasian lamlahna le Pasian i upna a man tak tawh amah i biak ding, amah i pai ding, amah biakpiak ding Topa nong deih a na hi hi. Isaiah 55:6 i et ciangin a kimuh theih hun lai-in Topa zong un, a nai om lai-in ah thu ngen un ci-in a na gen mah bangin ute naute tuni-in ah a nai om lai-in Topa zongin, i nai om lai-in ah thu ngenin ah Pasian i zon ding pen tuni-in ah i lungsim takpi tawh a masa pen gen nuam hi hang. Nidang khawngin ah ngaihsut in zong i ngaihsut kha khet loh. Tu-in ah biakpiak theih hun i zat loh pen tu kum sung bangin ah a beisa in zong gen ngei khin ing, tam mahmah ta hi. Nidangin ah biakinn kikhop theih loh hun ahi zongin mipi in ah Pasian phat theih khop loh hun ahi zongin ah om ding hi ci-in ah a kigen hi leh pen ki-um kha, ki-um kha lo zenzen ding hi. Pasian pen kiphat thei inteh, biakinnte ah pongman in ah Pasian kibia thei inteh i cih laitakin ah ei normal tawh ahi zongin ah Pasian a phat, Pasian a bia kha hiam ci-in zong khatvei i lungngaih ding deih ing. Ka gen nopna in bang hiam cih leh nidangin ah biakinnte kikhak in ci a, Pasian phatkhop theihna ahi zongin, cialpite khuseihte ahi zongin ah om ken ci kici leh pen hong gen nu hong gen pa pen na takpi hiam, na zuau hi, thuman hi kenteh, nang bang thusuak na hiam ci-in zong i ko kha thei dingin ka um hi. Ahi zongin ah tu-in ah i et ciangin gam khempeuh ki-lockdown, Pasian kiphatkhawm thei lo, biakpiakna biakinn sungah kizangkhawm thei lo, online tung bek mah panin ah khat le nih in ah i sep hun hong tung ta hi. Cialpite i zak loh hun hong sawt ta, tu kum sung bekbek. Kem ahi zongin, ei Malaysia din bang hileh worship night cih khawng mate nidangin kinei ngei. Worship night ahi zongin ah, hymn night cih khawng ahi zongin ah tuamtuam pen i neih hun pen nidangin ah kha thum ah khatvei ahih kei leh kum langah kha guk ciangin khatvei cih bangin ah i neih hun pen Malaysia bangah champion ahi zongin ah history maker cih khawng kinei thei hi. Ahi zong ute naute tun i ngaihsut ciangin hih cialpi khuseihte bek hi loin, worship night cihte bek hi loin ah biakinn nangawn ah pen Pasian phat theih loh hun hong tung na hi mawk hi. Isaiah 55 a neu 6-na i et ciangin, a kimuh theih hun lai-in Topa zong un, a nai om lai-in thu ngen un a cih mah. Hih Isaiah Lai Siangtho sung tawntungin, Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei. Biakpiaknate kizangkhawm thei lo. Biakinnte mipi kizangkhawm thei lo. Khuseih ahi zong cialpite kinei thei nawn lo hi. Ahi zong hih hun sungah ute naute i gen nop in, ei le ei in tha la in ah Pasian tawh i kizopna, nang le nang, kei le kei Pasian tawh i kizopnate sung panin ah taisan lo ding hi hang. Pasian tawh i kizopnate khahsuah lo ding hi hang ci-in zong a masa in ah tha i kipia nuam hi. Kumpite Masa a lian 17-na sung a neu 8-na en nuam hi hang. Hih i et ma-in bang i thulu tomno dingin ah bang deih hiam cih leh, a deihhuai lungtang cih. thulu in ah i nei ding hi. Pasian in hun siatna kawmkal sung panin ah nang le kei Pasian in amah tawh kizom den ding pen Topa in hong deih hi. Koikoi ah om ta lecin amah itna, amah hehpihna hangin Pasian tawh tuni-in ah amah tawh na kizop den ding Topa in hong deih ahi hi. I khuahunte sia hi. Biakinnte ah biakpiaknate kilui thei nawn lo, i luikhop theih loh hun sau ta ahih manin ah i mihing lam panin zong khat veivei ciang kithanem hi. I kha tha bek tham loin ah i pumpi mahmah zong hong thanem hun om hi. Ahi zong ute naute, nu le pate in ah tuni-in ah nang le kei in Lai Siangtho kammal tungtawn ahi zongin ah tha la khawm ding hi hang ci-in ah a masa in ah tha la khawm ding hi hang. Kumpite Masa a lian 17 a neu 8-na pan en leng Elijah le Zarephath khua meigongnu thu kimu thei hi. Elijah, tua ciangin Elijah kiangah Topa thu hong tung a, ding inla Sidon mite khua Zarephath ah pai in, tua lai-ah om in. Tua lai-ah nangmah hong vak dingin meigong khat thu ka pia zo hi. Pasian in Elijah hopih in, tua na omna Jordan nisuahna lama kila lui kei panin ah kalsuan khia inla, Sidon mite khua Zarephath khua pai in, ci-in Pasian in Elijah na sawl hi. Tua lai munah nang hong vak dingin ah meigong nupi khat thu ka pia zo hi, ci-in ah Pasian in Elijah a na gen tak ciangin Elijah hong kalsuan to in ah Zarephath khua hong lut, kulh kongpi hong lut phei ding tak ciangin a muh, a galmuh khatah nupi singtom khat, meigong nupi khat hong mu hi. Tua meigong nupi khat hong muh tak ciangin Elijah in hopih in, nupinu kiangah, beel sungah ka dawn theih ding tui them hong tawi in, ci-in ah Elijah in meigongnu kiangah na na ngen hi. Hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih leh, ute naute, nu le pate, Pasian in Elijah tungtawnin meigongnu lungsim a na en na hi gige hi. Amen. Meigongnu in ah a neih bangmah om het lo. A neih loh cih pen Pasian in pen tel lo ding hi. Ahi zong Elijah in ka dawn theih ding beel sungah tui hong tawi in, ci-in Elijah in nupinu a gen ciangin, nupinu zong Elijah i gen bangin ah a tui, beel sungah tui a dawn theih ding pia ding ci-in ah hong kithawi laitakin ah Elijah in ka nek theih ding mohpheng khat ahi zongin anlum khat tawh ci-in a na nget sawn tak ciangin, meigongnu in ah bangmah nei lo, a neihsun annel khutpham khat, khutkua khat nei. Sathau um sungah sathau themcik bek nei hi. Ahi zongin hih lai munah meigongnu in bangmah nei lo napi-in ah Pasian in Elijah tungtawnin meigongnu neihsa na na ngen tektek hi. Meigongnu in meigongnu in Pasian a up manin ah Elijah i ngetna na na pia hi. Ahi zongin ah meigongnu in ko i neihsa, ka neihsa hih anlu, annel khutkuak dim khat le sathau themcik khat ka huan nading singkang a tom ka hi a, hih singkang ka tom tawh tua ante ka huan khit tak ciangin ka tapa tawh ne ding a, ka nek khit tak ciang a si ding ka hi uh ci hi. Ahi zongin ah Elijah in ngen teitei a, tuapi mah in ah bangbang le kei nek dingin ah hong bawl masa in, tua khit tak ciangin ah nang le na tapa adingin ah bawl in ci-in ah Elijah in hong dawng hi. Meigongnu in Pasian bangzah in um hiam cih leh hih a piakkhiatna tungtawnin ah kimu thei hi. Pasian in zong ama i neihsa thei ding napi-in ah hih ka tanu in a lungsim kei hong pia hiam, a nuntakna kei hong pia hiam ci-in ah a neih tektek Pasian in Elijah tungtawnin na na ngen hi. Hih lai munah i et ciangin ah Pasian adingin a lungsim pia masa in tua pan a neihsun na pia ahih manin Topa lungdam. Topa lungdam ahih manin ah Elijah tungtawnin ah meigongnu tate innkuan adingin ah galhiam sungah lai na sak mah bang khal sung tawntung sathau umte, anbelte kitasam lo cih mah bangin ah, la phuak siamte na gen mah bangin ah, a lungsim Pasian na pia masa ahih man Pasian in meigongnu i lungsim a lungtang sang ahih manin ah tua tungtawn ah Elijah zangin ah Pasian innkuan sungah sathau annelte zongin ah tasam lo in Pasian na pia hi. Tua ahih man ute naute, hih lai munah et ciangin zong Pasian in nang le kei tuni-in ah i puatham hong en hi zenzen lo ah i sungtawng hong na en zaw, hong na kal zaw hi ci-in ah a gen nuam i hi hi. Sia Thang Lam Mung in ah a na genna, leitungah a kineihsiamte, minthang a Pasian mai-ah a kineihsiamte Pasian in sang lo hi, ci-in na gen hi. Mihingte in i sungtawng, i sungtawngte kitel lo napi-in i pualam bek ki-en kha in, i pualam muhna tawh mihingte in ah khat veivei ciang i pakta thun om hi. Ahi zongin ah tuni-in ka gen nop in ah i puatham ah i siamna, i gensiamna, i sepsiamnate cih a tuamtuamte Pasian in hong en het loin i sungtawng i laigil ah Pasian in i lungtang hong na en zaw hi cih tuni-in ah a gen nuam ka hi hi. Pasian in ei i hih theih, i hih theihna bangbangah i siamnate, i siam lohnate cih pen Pasian hong en hi lo zaw in ah, Pasian in ah hih ka tapa, hih ka tanu in ah bangzah ciangin kei hong it a, bangzah ciangin ah kei adingin ah a nuntakna pia ngam hiam ci-in ah Pasian pen eite lungsim hong na en zaw hi. Dena i gen meigongnu mah bangin meigongnu zong a lungsim Pasian na pia masa hi. Ka sih leh ka sih ahi zongin ah cih khat pen amah le amah pen kingaihsun ka om hi. A nek ding themcik khat a om pen ka sih phial a leh zong phamawh kei ci-in ah Pasian mi adingin ah, Pasian mipa adingin ah, Elijah adingin ah, Pasian adingin ah haza lo in ah a na piak tak ciangin Pasian lungkim lua mahmah ahih manin Pasian in ama i biakna piakna na sangin ah a zahza phialin a na thuk kik mah bangin tuni-in ah nu le pa, u le naute in ah eite in zong a masa in ah Pasian in ah i haksatnate tampi thak thei hi. Ahi zong hihte sung panin Pasian mahmah masak leng i lungtang i lungsim pia leng tua tak ciang i lungdamna tawh i neihsate vap pia leng Pasian lungkim in ah Pasian tua tungtawnin ah thupha hong pia ding hi ci-in zong a kigen nuam hi hang. Zan deuh in ah online tung panin ka muh US kumpi tulaitak kiteelsa nei zong in ah Donald Trump i kammal pen thupi sa ing. Pasian a um ngiat pa hi ing. Lai Siangtho zong a um pa ka hih banah Khristian upna a nei mi khat zong ka hi hi ci. Thupi sa mahmah ing. Hih kumpipa i thugen a kammal in pen tampi tak manpha ka sa mahmah hi. Pasian a um ngiat pa hi. Lai Siangtho zong a um pa ka hih banah Khristian upna a nei mi khat hi. Pasian um ngiat pa hi kici viuveu hi. I cihnopna ute naute, tuni-in ah nang le kei in i Pasian i um ngiungeu hiam cih pen hih kumpipa i kammal tungtawn khatvei tha la kik ding hi. Khat veivei ciangin ah hamsatna mihing i hih manin hamsatna ci ding hiam, ze-etna ci ding hiam, Pasian in ah hong sinnopna ci ding hiam, khat veivei ciangin ah mihing nat le satna ahi zongin kahna lungkhamnate a tuamtuam i tuah hun om hi. Hih hun tak ciangin ah ka Pasian koi a om hiam ci-in ah khat veivei ciang ei le ei na leng zong i lungsim kingaihsun hi. Thum in tau in om mah ta leng a bang a leh hih bang liangin ah haksatna thuak cih khat veivei ciang ei le ei kingaihsun thei hi. Ahi zong hih lai mun panin ah Pasian in amah bangzah ta in ah muanna nei hiam cih aman i lungsim hong na en nuam na hi zaw hi. Natna satna khawng i thuah khak ciangin ah Pasian tawh i kinai zawh nangin ah Pasian in ah hong lamhilhna ci diam, hong itna, hong lahkikna khawng nei thei zaw hi. Tu laitak bangin ah dena i gensa sah mah bangin nasep khawng senpi lua kei in ah i ci khawng i lu khawng dam si sen, senpi leng peuh kikhawm thei lo hi ta i cianga, biakinn ah kikhawm thei lo i cianga i ut utna pen i va hun pen om thei lo ding. Ahi zongin ah tu laitakin na senpi loh nai zongin, natna san nai zong a tuamtuamte na thuahkhakna kiukiau in ah Pasian hopihna kammal zong hi thei hi, ute naute. Hih haksatna sung mah panin ah Pasian na up ngiungeuna tungtawnin ah kal tampi na suan thei bek ding hi. Pasian in tu laitaka i gentheihna, i thuaknate i mai-ah nopna khuavak hong tansak nop man a na hih zawk mah lamtak pen en i theih loh khak ciangin khat veivei ciangin ah i thu mah i tau thei hi. Ahi zong hih natna satnate, gentheihnate sung panin ah amah tawh i kizop lingleng theihna dia Pasian in ah neu lai khawngin ah, i pute i pate kiang ahi zongin ah inn lak khawngah uino khawng ahi zongin ah i tuam dih ciangin ah khau khat i vawh lingleng theih dana Pasian in nang pen gamlek lua deuh cin ah ahi zongin ah nang pen hih danin om le cin ah na ut bangin pai kha ni ceh cia themcik khat pen bai a kakuaisi ong sun khawng zong na hi thei hi. Hih sung panin ah Pasian na phawk kiukiau na dia Pasian in natna hiam bang hiam khat pen Pasian ong pia zong na hi thei hi cih a gen nuam hi hang. Hih kumpipa in ah Pasian a um ngiat pa hi. Lai Siangtho sung a umpa ka hih banah ci. A Pasian upna a na gen khit tak ciangin ah Lai Siangtho a um ngiat hi ing ci-in ah kumpipan gen. A ban khat bang a gen ah, hih Lai Siangtho pen ka nu hong piak hi ci ngiungeu in ah gen lai hi. Thupi sa ing tuni-in ah. Hih Donald Trump i kammal sung panin ah i et ciangin ah, tuni-in ah a thu in ah nute hun ahi liang kei hangin ah, nute manphatna zong themcik khat hih kumpipa tungtawn kimu thei hi. A nu'n a neu lim ah a na piak Lai Siangtho bu mah ci velval tu dongin ah, hih Lai Siangtho bu mah bangbang leh ka nu hong piak Lai Siangtho bu zong a umpa ka hih banah, Khristian upna a nei mi khat zong ka hi hi ci. Tu-in ah a thakin ah nute tungah kiphawksak hi hang. I tate a neu panin ah tu bangin ah Lai Siangtho bu khat guan inla, Lai Siangtho bu tawh tu bangin ah pattah lecin, Pasian ni khat ni ciangin ah hih Donald Trump US kumpipa bangin ah na tapa hong lapsangsak ding cih pen i upna hi. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah nute in ah hih lai munah kumpipa genna nute i mawhpuak khat om cih a thakin ah mu hi hang. A nu i pattahna, a Lai Siangtho piakna tungtawn in ah Khristian upna a nei mi khat zong ka hi hi ci vilvel ahih manin, a Khristian upna, a Pasian upna ngiat nei ahih manin, Pasian um ngiungeu, Pasian muang ngiungeu cihna pen a kammal panin ah kimu thei hi. Eite zong tu laitak khuahun siatna sung pan Topa'n amah tawh i kizop den ding pen hong deih ngiat a na hi hi. En khuahun a hoih ciangin ah, kikhopna ahi zongin ah, biakpiak luinate a man dan, pongman dan ngiat in ah i tuat kha thei zel hi. Ahi zongin ah den ah i sim i Lai Siangtho ah en leng, Johan a lian 4:23na sung i et ciangin ah, Pasian lamlahna le Pasian thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a cih mah bangin, tuni-in nang le kei i Pasian a man kan, a man biakpiakna hong deih cih zong a gen nuam hi hang. Piancil a lian 4na sungah i et ciang, Piancil a lian 4na sung en leng, Kain le Abel i biakpiakna zong hih panin ah kimu thei hi. Lina, Abel in a tuu hoih, a tuuhon tacilte le a salimcite paipih hi. Pasian in, sorry, Topa in Abel le ama piakna thusim a simsuk leng, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Hih Piancil a lian 4na sung i et ciangin ah, biakpiakna a man le a man lo pen kithei vilvel hi, ute naute. Pasian in ah Abel piakna sang, Abel in a neih teng lak pan a tuu tacil a limci Topa tungah pia. Abel biakna Topa'n sang, Kain biakna pen Topa'n sansak lo. A neu 7na sung en leng, limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Pasian in Kain kiangah na gen hi. Nang zong limtakin ah bia in, pai in ah pia lecin bang hangin hong kisang lo ding hiam ci-in ah hih lai munah na na gen hi. Tua mah bang ute naute, tuni-in ah eite zong i piakna, i biakpiaknate ahi zongin ah Abel bangin ah a limci pen, a hoih pen biakpiakna i lungsim tawng pan i neih ding kisam hi. Abel biakna Pasian in sansak in ah, Kain i biakpiakna pen Pasian a sansak lohna pen aman lim hih lo ahih manin ah, Pasian in nang lim hih lecin hong kisansak lo ding ahi hiam ci-in ah a na dot kik mah bangin, tuni nang le kei in ah i biakpiaknate a san theih huai biakpiakna ahi diam? Abel i biakpiaknate hi ding maw, Kain i biakpiaknate hi ding hiam cih khatvei kisit kik dih in ah lungngai pha ding hi hang. Tu laitakin ah i khua hun sia in ah i biakpiaknate i kikhop theih loh hun hong sau tektek. I khate thanem, i taksate zong hong thanem hun tam mahmah ta ding hi. Hihte sung panin ah nang le kei in Abel biakna bangin tau bawl in ah i biakpiaknate i lam hiam? Ahih kei leh Kain bangin ah biakpiakna i zang kha hiam? Hih lai mun sung panin, hih sung panin ah, hih khua hun siatna sung panin ah nang le kei i om omna munah biakpiakna a man i neih ding le Pasian tungah i kiko ding cih a thakin zong tha la in ah kihanthawn nuam hi hang. Dena kumpite masa sungah i genna mah bangin ah, a neih man hi in ah a na pia hi lo in ah, Pasian in ah meigongnu lungsim a na etnop manin ah, a neih an nel khutpham khat le sathau them Elijah tungtawn a na nget mah bangin, tuni in ah nang le kei Pasian in ah a deihhuai lungtang hong deih zaw hi cih a na a kiphawksak nuam hi hang. Tuni in ah hih i gen kammal tungtawn in ah i om omna ah nang le kei hih khua hun siatna sung panin ah Lai Siangtho kammal mah tawh tha la in ah i hih theih zahzah in ah i om omna mun panin ah thu ngen in ah Topa tawh lungdam ko ding hi hang. I kim i pam ah leitung khua hun hi lo in ah leitung mite siatna in hong bawm lua ta hi. Gam sung gam pua ah, i Zogam ah zong zan diakin ah online tungtawn ah i muh thu om hi. A khua hun a sia hi lo in ah leitung paizia mihingte kisia lua ta. Lai Siangtho i gen kammalte hun nunung hong tung hi ta. Mangmuhna sungah Johan i mangmuhna hunte khat khit khat in ah hong tung diaidiai ta hi. Hih hun sungah ute naute, nang le kei in Pasian tawh kizom ngiat ding, Pasian kiangah tha la ding hi hang. Na cinatna, na sanatnate, mite zong hih bangin ah ci le sa na hi. Mite nuntakna a bei tampi tak om. Ahi zongin Pasian in nang le kei tuni in ah damna hong pia lai hi. Pasian tungah lungdam koh theihna hun nei lai hi hang. Isaiah 55:6 sungah a cih mah bangin, Pasian in nang a ding le kei a dingin ah ama hoihnate hong musak nuam lai ahih manin ah, natna satnate i thuak zongin ah, ei thuak bang a thuak mi tampi hanmawh hong liamsan tam mahmah hi. Ahi zongin tuni ciang nang le kei Pasian a hoihna hong musak thei lai, amah thawhkik ni siangtho nite nuamtak hong zangsak thei lai manin ah, hih hun sungah a nai om lai-in ah Topa zuan ding hang. A kimuh theih lai-in Topa tawh kiko ngiat ding hang. Leitung siatna in ah hong pha lua ta, hong delh lua ta ahih manin ah, biakpiaknate biakinn ah, crusade-te, cialpite bang hun ciang kizang thei kik ding hiam cih pen mihing lam pan kigel thei ngiat lo. Ken a gen mah bangin ah, cialpite om kenteh, biakinn kikhak inteh cih sun mangin zong i mangmat ngei vet lo, i gel ngei vet lohte hong tung na hi ta. Johan lian 4 23na sung ci, tu-in zong a hong tung khin ta ahi hi. Pasian in tu-a bangin amah i biak ding a hong deih a cih mah bang, khuahun siatnate hong tung. Hih kawmkal panin Pasian a man taka i lungsim tak tawh biakpiakna i neih ding pen Pasian in hong na deih a na hi hi. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah a deihhuai lungtang i puatham hi lo-in ah, na sungtawng kizopna, Pasian bangzah ta muang a, Pasian bangzah ciangin ah it na hiam cih Pasian in ah i puatham hong en hi lo zaw in ah, i lungsim tawng hong na en hi zaw hi cih tawh a gen nuam hi hang. Tua banah i zaksasa khat ah zong Marku 12na, 41na sungah meigongnu i sumpi piakna panin zong tampi tak kimu thei hi. A neihsa tawmcik bek hi napi in ah ka sih le ka sih ci-in ah Pasian adingin ah a sumtang tang nih a na khiatna tungtawnin Pasian in a nuntakna na piakna pen a lungtang na en ahih manin ah Pasian in ah meigongnu piakna na na sang hi. Tua mah bang ute naute tuni-in ah eite zong tuni-ah i gen kammal bangin kammal om, Pasian kammal i genkhiatna tungtawnin ah a sanhuai biakpiaknate Pasian deih lungtang i khak ding, Pasian adingin ah a piakhia mite i hih nang ci-in ah tuni-in ah hih hun tomno sungah tha a la khawm le a kihanthawn hi hang ci-in ah hong gen ka hi hi. I genkhiat Pasian kammal tungtawnin ah lak theih huai ahi zongin ah san theih huai a omte mimal kim in ah hong na sansak un ci-in ah hih thu teng hong gen ka hi hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Ka lungdam ei.